Infilimenti dja pasa meta. Não, mas alguém tem que gritar. Já. Alguém tem que gritar. DJ, Você pode ser fazer Messi, não tem razão também. Tem um galinha que se que se chama. Você é mole. Ah, você mata galos? É, credo. Se é um ou dois ou três ou quatro, quando só mais matar. Você é mole. Não tem um participante de um imigrante, um participante internacional. Mixa ganha. Nelson Cristo. Ou não? Vou eu com você mole, ou não? Vou eu ser mole. Certo? Oxi nho kera nho medu? Ami é xefi nho medu, ami ki fazi. Bo ki fazi nho medu? Mi ki fazi. Ka mostra ma ta rafuel ma ten djuda. Não, hoje você devia essa brava. Mãe, mãe, mãe. Mãe, Claro. Nunca grava companheiro. Alguém fala, alguém fala, depois não faço entrevista, e não faço, eu não vou fazer o matagalho. Matagalho, mas é prazer. Nunca faz, nunca estou Ah, não vejo logo, está mais bonito, mas ó, ô, mano. Ei, não tinha atrás, ei! Para, para! Botar nunca estou na fácil. Yeah. Põe na clipe, mas me junga que foi o bem. Exato. Para nós tudo cabo-verdiano. A mi junga. Yeah. E faz o beijo original. Original. Se eu quer ajudar, eu mando um caracol, cinco escuros, vou dormir, junga de faz. Ok, nós, nós queremos apoiar a atividade, nós, nós manda para Junga, ok? Mi que faz. Ele, de dura tá fazendo o beijo. Quer fazer, quer fazer, exato. Para ter a folga fica de perto. Yeah. Não, o próprio coisa sabe, boa atividade, isso é de parabéns. Ah, bom, um beijo, ó. Olha lá. Nós queremos ajudar, nós mandamos um caracol, cinco escuros, de jarasco. Então, cada quem que está olhando no live, manda Junga 5 escuros para contribuir. Mais um patrão de zona também já chega. Mas mi que faz o beijo. Junga, Junga que se pessoal. Junga é o homem que está fazendo o beijo. Ele que faz, hoje ele faz o beijo, mas vazou porque ele. Eu tenho cantado para fazer. Yeah. Rapaz, nós tudo que está estrangeiro. Nós mandamos depois 10 escuros. 10 escuros, já subi, era 5 escuros, mas já subi para 10 escuros. Ou não? E a pessoal, nós acompanha, nós partilha, nós compartilha live no Salina Praia de Mar de Tarrafal, Praia Branca, no evento Mata Galo, evento Mata Galo, um evento que normalmente acontece todo ano. Ano passado que acontece com o coronavírus, mas esse ano já começa. Nós compartilha live para tudo alguém. Bem hoje, evento na Tarrafal, que está reúne sempre multidão na praia de Mar de Tarrafal. Chama Mata Galo. Um daqueles eventos que que mais está tá põe pessoas bem mar, sempre acontece na Páscoa. Então, aquele é o segundo participante de tarde de hoje. Ok? Vamos lá ver se eu conseguir matar aquele galo. Mas galo normalmente, não sei, galo está lá. Ele está ali. Bom, direto no chão. Ele está desariado, morreu que tem aquele coisa lá na olho. Ele tem o ouvido tapado. Então, assim, mas se deixa para baixo, ele consegue bem. Se deixa para baixo, para lá, até se arreta baixo. Mas se passa aqui linha lá, se passa a linha e tá perde. Ele tá par. Ele tá perde já. Já passa a meta. Próximo vítima. Bom, Pimente, está preparado mais um. Nós partilha live para tudo alguém acompanha esse momento em direto na Tarrafal. Yeah. Mais uma vez, uma salva de lugar. Grama, vaza som, Solta som, DJ. Yeah, yeah. Outro lugar. Enkuantu isu gosi ta ben kontisi animason di múzika enkuantu ta speradu enkuantu ta speradu prósimu partisipanti sta un animador la un ta Wesa Txega-l txega-l. Olá Neida, Nélida, Mafalda Chantry, oblá, Diogo Soares, Yannick, Manoera, Nhaku Boss, abo mos, dixi zona, dixi zona, dixi zona. Kel é Biliku, Biliku. Biliku é prósimu kandidatu. Biliku, bo ki é prósimu kandidatu. Ya. Bo ku sa ta xinti? Ami sta xinti ótimu, nha brother. Ó, mi staba la diskonta, eh. N sa mata kel garbu modi, N ten un fixon la na kaza la Ferberu. Pamá ku mi ku di, ku Didinhu, ku Sidorfi, ku Siruku, ku Siruku rapaz, si bu sa kudia manti pa nu kume kel galu ku fixon la na kaza ben Ferberu, eh. Fixon dja sta preparadu, fixon dja sta preparadu. Di un bes, Ferberu. Galu nton. Mandioka sinagoga. Só tramado. Galu la txomou, rapaz. La txomou. O Neto fla ma el ta leba kel galu txoma. Mentira, mas un txon ki ten na Tarrafal e vila li. No, mo galu la txoma na Yo, nha kutia, sima fla, omi ta kanta galu, se puja, nha kutia, mi ki ta kanta galu. Yo pitom toma kola puba tiu fiu. Nu entra. Mara ro, mara ro. Espera brother ka kanta. Bilico, abo mar, mar bu konxe mas ki tudu algen. Yeah. Certo? Kel praia di mar li, kel praia di mar li bu konxe sima palmu di bu mo. Yeah. Ah, bu atxa ma sta preparadu mesmu pa pa bu txiga la na galu pa dal ku po? Nha ideia é kela, kela ki nha kusiosidadi, sabia? Vontadi txiga la N tene mas ki sol ki ta nase di dia. Dja bu kontrola kel ventu, dja kontrola tudu. Exatamente, N ten radar ku mi, N ten radar ku mi. Nton, ka bu prisipita, bu sabe kuzê mori, ô ka txiga la na frenti. Vase ta maradu odju, se ovidu dja sta tapadu, el ta maradu odju pa ki el ka odja nada. Ovidu tanbe el ten tapadu pa difikulta-l na obi pesoas ta da-l ideia, pesoas ki sta fora di arena. Nton nu sabe li sin un arena, bota el é un arena, nu tene galu la frenti i pesoas ta sta li ta tapadu ovidu, ta tapadu odju, ta toradu pa perde noson di spasu. I tudu más, i el ta largadu pa el bai na direson di galu. Obijetivu é toka ku pó na galu. Si el konsigi, el ta vense, mas kazu nau, el ta perde. El ten dos minutu pa el faze isu. Anton, el sin el ta dizafiadu, el ta toradu pa el podu kai. Ya. Ma el ser rezistenti, el ka kai. I gosi sin, e ta dadu po, e ta dadu po pa e ben go. Nhos txeka-l. Bon, será ki el ta konsigi? Nu ta lenbra ma Biliku tanbe é un rapper, el foi surfista tanbe. mas infilismenti e perdi vista e ka ta odja mas, ma e kontinua ta fazi rap i oji e sta li na arena pa ben tenta ganha kel galu. E sta pertu galu pesoal, so e kai na txon e da ku po e ganha i parse ma e ta ganha. Será ke ta ganha? Será ke ta ganha? Será ke ta ganha? Será ke ta ganha? Vamos lá ver. Quase, quase, quase pessoal. Quase, quase, quase. Por pouco. Ah, pessoal, quase, quase ta ganhaba, quase ta ganhaba. Si meus rapazes estive mesmo perto, mesmo perto. Inda oji ten Kotxipó ku Suzeti i Benansinhu, un dupla kanpion li di Tarrafal. Tanbe grupu Delta Cultura sta li, un grupu di batuku. Es ta ben anima es tardi di festa, es tardi di mata galu li na Areia Branka di Tarrafal. I gosi parse ma nu ta ben ten un partisipason internasional. El ki é Nelson Cristo, un kabuverdianu ki ta vive na Fransa. Izatamenti, un txeru maleta ta ben entra na arena di aki a poku. Nton, sta na últimu preparativu pa ki pa ki kontise isu. Ok, nu ben odja adeptus, adeptus di Nelson, kuzê ki ten a fla. Nelson ma ku atxa ma ki ta ben faze nes arena, ta safa ou ka ta safa? Gajo é visigodo, ta safa sim. Dja ka konta pasa. Dja ka konta pasa. Txeu não é Nelson kuzê ki ta fla. Nelson, es momentu é bo ki ta ben entra na arena. Kuzê ku ata xinti? Ali, ta xinti un palhasu na terenu. Abo bu sa ta atxa ma kel galu la ta bai pa Txonbon? Certo. Bu sta li é representanti di tudu imigrantis tarafalensis ki sta na diáspora. Mas olha, what's up, nigga? Esse é mata kel galu oji. Ya pessoal, nu teni Nelson Rossi na arena, nu ka sabi kuzê ki ta da. Dja N da-l tudu instruson pusível, ma prontu. Óki el ta para odju, ta para obidu. Nelson dja promete-m un perna, nu ta spera. Nhos obi multidon, nhos obi. Multidon. Na arena, na arena sta show di Roni. Roni, responsa AT. AT responsa Roni, Roni ki sta na arena. Es sta la en koboi ta da spetaklu. Ok? Nhos xinti ritmu. E ta kanta musika Ritson. Tanbe sta dispunivel na YouTube. Qual é, Elber? Biliku sirbi kuazi, Elber. Biliku sirbi kuazi mesmu. É modi, Manu? Tudu trankuilu? É kel pessoal, é kel. Nhos da kel mural, nhos tudo ki sta online, nhos dexa um gosto, nhos dexa um gosto, ok? Nhos dexa um comentário e se possível nhos partilha na kes outros redes social. Nhos envia pa amigos, pa ben odja ma Tarrafal sta em atividade di mata galo. Nton, N ta spera ma tudu kondisons sa ta txiga la dretu i ma sa ta anima nhos nes dumingu di Páskua, ok? Ali, sa ta maradu odju, gás. Kel-li é Nelson Cristo. Nelson Cristo dja sta priparadu pa entra. Vamos lá ver modi ki ta ben ser prestason di Nelson Cristo. Tudu mundu sta ansiozu pa kunpanha es momentu. Nelson Cristo sta na arena pesoal. Nelson Cristo e ben diretamenti di Fransa, Paris, pa ben partisipa na es iventu Mata Galu. El é un joven tarafalensi ki ta rizidi na Fransa. Enton es sta di en reprezentatividadi di kes pesoas imigrantis tarafalensis ki ta sta na diaspora. Gosi e ta ben toradu. Odja li momentu di tora. Será ki Nelson konsigi? Txiga momentu ki podia detaba, sin e podia detaba i bai ta rasteja, mas es sa ta kontinua ta anda. Será? I públiku sa ta grita, públiku sa ta grita, públiku kre kontribui, mas Nelson ka ta konsigi obi komu deve ser. Dja perde noson di spasu i nes momentu e sta kuazi ta atravesa linha. Falta-l un pasu pe perde, infilismenti. Sta kuazi Nelson, sta kuazi. Bu staba kuazi brother, bu sta kuazi. Eli, faltaba bo so ditaba na txon pa mataba el. Enquanto isso Galo sta na arena pessoal, ta spera kenha ki ta toka-l ku po. Pessoal, nhos partilha live ku tudu algen, ok? Nhos envia pa un amigu ki pode kre odja es mumentu i anima nes dumingu di Páskua. Olá Lil, tudu bon? Almeida, é modi? Jacira, tudu bon? Ser ben-vindu na live. Nhos kontinua ta da suporti lison. I gosi nu ta ben ku un partisipanti, el é Manecas. Manecas é di nha zona Ponta Gato. Manecas sta pripara. Manecas sta pripara. Oi, fitxadu. Oxi, nha tudu kel galu. Na undi? Nelson, Nelson, bu kaba sai di, bu kaba di sai di arena, kal ki foi sensason di sta dentu arena? Arena? Arena, kel arena. Kel arena? Ya. Não, aquele ainda ganhava. Rapaz que eles controlam. Não sou eu com o rapaz. Que rapaz? Givão. Acho que você trouxe. Vou com o direito assim. A mão barreto. Não, Não, esse foi direito. Não, o arreto não é. Oh, eu quero foi direito. Bu bai, mas só que depois, bu continua também. Mas já, meu, cada que tem um momento que que coisa não sabia na arena que não que para, Yeah. que para foi Nelson. Reto. Ué, mas Vai para Mas só que direito. o árbitro, sabe? Só. Vou firmar. Se ele tudo tá Fica entendeu? Tá na na direita. Na direita. Bom daí mesmo. Mas qual que é a sensação agora? Sensação de, bom sensação é fixe. Tranquilo, bu ta consegue controlar. Reto, vai reto. Tranquilo. Assim reto. Cara, temos só Pessoal gosta é manecas, manecas, lá di nha zona, Ponta Gato, es sa ta pasa tudu kusa, é ta floresta, ele é ta floresta, ele é ta Ponta Gato, bom Ponta Gato é pa lá, ma dja ku arma kontrola. Será ki Manecas ta konsigi? Es é reto galo pesoal. Tudu indika ki ta konsigi. Tudu indika ki es ta konsigi. Tudu indika ki es ta konsigi. Tudu indika. El asin se deta na txon e ta matal. Se deta na txon e ta matal. Dja matal. Pera nhos ma e ta matal. E staba kuazi mesmu. E staba kuazi, ma so ki e perde po, e perde po, e perde kontrolu di galu. Bu perde kontrolu, ma kantu po kai, bu perde kontrolu. Sabe? É po, é po, ya. Ya. É perde kontrolu, po, po. Ei, minis, si ki panu txiga, nhos ajiliza pa ben. Tene ku ten algen ki sa ten kanta. Minis, nhos bai, ken ki ten panu bai. Nu ben konxe Nhos nhu beju. ajiliza, nhos bai. Nu ben konxe nhu beju go. Ten pino nhu beju. Pessoal, kel é nhu beju, nhu beju, ok? Nhu beju. Ba djobe Aline então, Aline staba la kel hora, N ka sabe si el sta la mas. Minis, nhos tene mas meiu minotu, meiu minutu, 30 segundu pa nhos manda algen pa li. Má gosi nu bai. Então ba fika la si sin. Oras ki N odja nha Liliana N ta fla-l pa el panha-u lison. Tá bom? Som, tá bom? Ô minis, nhos odja ma dja panu sima un tabela sa Papá beijo. kel otu donu. Papá beijo. Txupini, nha panu. Põe um pouquinho, mamá. Nhos odja ma un panu. A boca foi para tá bem? Txupini, Hum? un pista panu. Tá bom? Sima un ta ben, data mala kel otu. Sima nu ta noti pa nu ganha tenpu. Papá beijo. Papá beijo. Kel pa kel otu ten ki ba-nu, ten ki mata-nu, minis. Si no pasa sen mata ganha ka ta da. Vai lá. Fixe? Uni Lucas. Ah, yeah. Si no nhu beju ta xatia. Nhu Dorado, fica beju ali, ta noia nhos. Tá bem, tá bem. Bota nu prende mas un rapasinhu. Oi, oi. Ya, pessoal, nhos continua ta ta odja. Es ta pa música pa ka faze intervenson y pa pessoa ki sta na arena ka ka fika ku ideia di undi ki son ta ta ben, perseguison. Y gosi son kriansa, son rapazinhu, mas pa kel ki N ta odja es sa ta kaminha pa mar. Es sa ta kaminha pa mar, mas organizason dja ta dja-l y sa ta pô-l na kaminhu más dretu. Es sta la si xinta ben, nhos rapara. Nhos odja. Ali ta ben. El sta retu galu ate. Ate galu la sin. Dja dja di la se konsigi deta na txon, el ta konsigi mata galu. Ma galu sta pa li i el sta ta ben pa li. Es sta perdidu pesoal, es sta perdidu na meiu di arena, es sta pertu galu. Na kel puzison la, si el bai retu, el ta konsigi. N da públiku sinal pa faze djatu pa konsigi mata. El perde pamodi ténpu, pesoal. El perde pamodi ténpu. El staba mésmu pértu, mas ténpu, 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 ténpu da dôs minutu. Má el staba pértu mésmu, sima nhos odja, el staba mésmu pértu. I kandu el staba pértu, N faze públiku sinal pa djata, pamodi asin pa djuda-l intende ma el sta na puzison sértu i pa el baba pa frenti. Má prontu, el bai lentamenti, i ténpu da, é dôs minutu apénas ki el ten. I el ka konsigi alkansa obijetivu. Mas prontu, foi kel ki stivi más pertu di tudu kes partisipanti ki pasa li na arena, li na Praia di Mar. É, gosi nu ta ben odja un otu partisipanti. I gosi pa kel ki ntende é un feminina, é un minina ki sa ta ben partisipa, é un mudjer, nhos ta odja. Gosi un representason feminina pessoal nhos poi gosto nhos tudo ki sta online li sin nhos dexa nhos gosto ya é ka é di grasa é ka pa paga nton nu sa ta proporciona nhos es momento nton nhos faze kon ki tanbe mas pessoas txiga li nton nhos poi gosto nhos poi gosto e nhos kumenta nhos kumenta nhos fla kuze ki sa ta pasa. Amiga li sa ta bai so pa riba, sa ta bai so pa riba i difisilmenti el ta txiga objetivu ben pa li, ma prontu. Organizason ta djuda-l pa el ka pasa, pa el ka da na pedra, pa el ka leja, pamodi. Pode kontise algun inprevistu i é ka bon. Nton, pur isu, organizason ta sta li pa asigura ki partisipanti ka ten nun asidenti. Es sa ta bai pa mineradu. Não, você corre tá na filma. Entra na filma, está fora da arena. Mano. Organizason fla ma normalmenti e pode sa ta finji ma e perde. Tempu, tempu esgotadu, tempu esgotadu, 2 minutus. Infelizmenti nos amiga fika fora di alvu. Estaba quase, estaba quase, falta um quase. Eu acho que tudo indica que o próximo está preparado para ben. Próximo está pronto. Gosi nen oi ken ki ta ser prósimu partisipanti pesoal. Nhos kontinua ta kunpanha, nhos kontinua ta partilha y nhos dexa nhos suporti na komentáriu, ok? N ta agradese nhos tudu ki sta li ta kunpanha. Ania, Jono, manera Elber, tranquilo, tranquilo. Próximo participante. Sta prontu. Normalmenti sa txeu pesoas ki sta ku vontadi di partisipa. Sa txeu pesoas. Gosi mi é un kriansa. Próximo participante sta na pripara último preparativos e nhos nhos pode acompanha li, ok? Exatamente pessoal, obrigado nhos tudo que sta ta acompanha es direto. Dja nu teni Novu partisipante. El é retu mi. El sta bai retu galu. El sta ta bai retu galu. Isso é incrível, incrivelmente. Ma pronto. Nunca se sabe. Pessoas sta tudo ta djata, pessoas sta tudo ta djata. Será ki é des bes? Será Será ki es ta konsigi? Sta prósimu, sta pertu mesmu. Mas prontu. Conseguiu! E konsigi, e konsigi mesmu toka na galu. Objetivu konplidu. Sta di parabens. Exatamente, um puto. É di nha zona, é di nha zona pessoal, é di nha zona. Pataxi ki ta mata tudu galu da Tarrafal. Hoje vai filho Pataxi. Um frango. Kes algen ki sta kenha ki skrebe ki ka konsigi ben pode ba toma se 50 escudo ken ki ka konsigi ben gosi li nu ka ta kontinua ku mata galu pamodi esta noti nu ten atividadi kultural li na parki di sisi muitu obrigadu pa nhos ben sisti komu anu pasadu nu ka odja nada es anu dja nu divirti ku si ten di susedu ten otu kantor di sisi nu divirti mas un kusinha nu kontola tudu. Pataxu ku Pataxi. Pataxu é pai di Pataxinu, el ki éra xefi di bos. Gósi li. Pexinhu dja ben mata tantu. Dja mata un galo katxuberadu i dja ben toma si banhu na palku di sisiu. Pataxinhu, el é prumeru ki ben, el ben últimu, el ben mata. Dja staba di ser. Bom pessoal, nton nu ta para transmison pa li, talvez más logo nu ta kontinua. Obrigadu nhos tudu, até próxima.